Yella yiwen wergaz, isem-is Nikudam, i yellan si tejmaɛt n Ifariziyen, d yiwen seg imeqqranen n At Isṛayil. Iṛuḥ deg yiḍ ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: A Sidi, neẓra belli d Sidi Ṛebbi i k-d-iceggɛen iwakken a ɣ-teslemdeḍ. Axaṭer yiwen ur izmir ad yexdem lbeṛhanat i txeddmeḍ, ma ur yelli ara Ṛebbi yid-s. Sidna Ɛisa yerra-yas: S tidet a k-d-iniɣ, yiwen ur izmir ad iẓer tagelda n Ṛebbi ma ur d-iɛawed ara talalit. Nikudam yenna-yas: Amek i yezmer yiwen ad d-iɛawed talalit ma yella d amɣar? Izmer ad yuɣal ɣer tɛebbuḍt n yemma-s ad d-iɛawed talalit? Sidna Ɛisa yerra-yas: Nniɣ-ak s tidet, ma ur d-ilul ara yiwen seg waman akked Ṛṛuḥ, ur ittizmir ara ad ikcem tagelda n Ṛebbi. Ayen i d-ilulen seg wemdan d tarwiḥt n wemdan. Ayen i d-ilulen s Ṛṛuḥ Iqedsen d ṛṛuḥ. Ur ttewham ara imi k-d-nniɣ ilaq ad d-tɛiwdem talalit. Aḍu yettsuḍu ɣer wanda i s-yehwa. Tselleḍ i ṣṣut-is, lameɛna ur teẓerreḍ ara ansi d-yekka neɣ anda iteddu. Akka daɣen i yella ɣef kra n win i d-ilulen s Ṛṛuḥ Iqedsen. Nikudam yenna-yas: Amek ara yeḍru wayagi? Sidna Ɛisa yerra-yas: Tesselmadeḍ ccariɛa i wat Isṛayil, ur tessineḍ ara ayagi. A k-iniɣ tidet, neqqar-d ayen kan i nessen, nettcehhid s wayen i nwala, lameɛna kunwi ur teqbilem ara cchada-nneɣ. Ma ur tuminem ara mi wen-d-heddreɣ ɣef temsalin n ddunit-agi, amek ara tamnem s tid igenwan? Yiwen ur yuli ɣer igenwan, anagar Mmi-s n bunadem i d-iṣubben seg yigenwan. Akken i iɛelleq nnbi Musa azrem n nnḥas ɣef tgejdit deg uneẓruf, i ilaq ad ittuɛelleq daɣen Mmi-s n bunadem, iwakken kra n win ara yamnen yis ad yesɛu tudert n dayem. Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, armi d-yefka Mmi-s awḥid, iwakken kra n win ara yamnen yis ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Sidi Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara Mmi-s ɣer ddunit iwakken ad iḥaseb imdanen, meɛna iwakken ad ten-isellek. Win yumnen yis ur yettuḥasab ara. Ma d win ur numin ara, atan yettuḥaseb yakan, imi ur yumin ara s Mmi-s awḥid n Sidi Ṛebbi. Atah lḥisab yellan fell-as. Tafat tusa-d ɣer ddunit, meɛna imdanen ḥemmlen ṭṭlam axir n tafat, axaṭer lecɣal-nsen diri-ten. Kra n win ixeddmen ccer yekreh tafat, yerna ur ittqerrib ara ɣur-s, ittaggad ad d-tesseḍher yir lecɣal-is. Ma d win itteddun di tidet, yettas-d ɣer tafat akken ad d-iban belli kra n wayen ixeddem, ixeddem-it di lebɣi n Sidi Ṛebbi.